Amasapen in kakipah in Pathen kathangvah in, hitabang jat le nam ngailutna jal a, chonna khat ahin lang thil le lo tampi Pathen in pi le pu te phattheina boh a, khang sotpi hi ana mah thahsah ta jong leu hen, tua khangthah chapang nanghon avel a pholdoh kit dinga lungthim nahin nei jeh uvin, nangho chunga jong kakipah in, nangho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. La ti dingin eiho te hi ipu ipa teu chu ipi te ho ahin, abonchauva hi khutthem mi ana hiuvin, ateng amaho satah a na ana tong a, thil le lo ana kilam ahiuvin. Hijeh hin thil tampi hin nei uvin, tun abonchan hin chingson thei ta hih jong leu hen, tuni chan geija hi Pathen in eilungset uvin, tehse tampi jong inei tapouvin, alahna ding, adohna ding jong hijongle, kei jong khangdong cha kahi in, kum 64 bang bou kahi nalai in. Hijongle tehse ho koma athem athem a hi, nam ngailutna jal a ana kidong khom khom a, ana kiching ahin, tuni phat na in kipeh son thei ding jeh uvin jong avel in Pathen kahin thangvah kit in. And amasapen in, numei kahi jeh, numei lang gasei masang in, ga kilang nei jep. Numei te hi, insung chu ihet ma bang uvin, numei ha pan na tam ahin, aluchang pasal hijong leu chun. Hijeh hin, nute khutthem insung chu thil jong abukim in na. Thil jong alhing in, insung ngaichatna ho jong chu achamkim thei e. Hijeh chun, amasapen tah in, numei kisei teng hile, neh le pon hi kisei nom in na. Neh le pon lang gasei u ta o. Kei jong pon khon thanom kahin. Neo a kona ai ge ang khon pana na. Hita pat sum hin kijop ma hin kibol bol hin. Pi te ho hi lungval phatah ahiuvin, chu jal in Kuki chanu hi kipa um e. Inam pon ho jong hoi thei behseh jeng in na. Tehse ho hi, ina het bang ipu ipa te ho lou vai mi ana hiuvin na. Ateng le, hichu pat se, pat ana tu uva, lou va ana the uva. Hiche chu ana kisot lhun uva. Kum lhun teng, kum lhun lang teng, abo hung sot thei teng ahin so uvin. Hichu ahin sot uva, achu teng le hichu ahin jen kit uva. Ajen ajep atam in ahi. Hijongle, lungneng tah in sei u te na. Ahin jen uva, ajen jou teng u chule, nisa apho ngam set uva, pho got set uva. Ti teng chule, muja ahe u. Muja ahe uvin, amu le apat chon chu akhen u na. Akhen jou teng u chule, apeh kit u ahi. Apeh pat sai a, kho sai kit u ahi. Thal tabang bang ahi no. Go thal tabang bang kho ahi. Cha chu asai min det uva. Ateng le, muja ahe kit u ahi. Khat chu ahe ahin, ta ahe kit u, pat jang aso u na. Pat jang aso uvin, aso bol jou teng u chule, apat jang chu. Atui chu, atui a ta chu, abol uva. Achom lama kaga sei jing ahin. Akah chong chu tam chit chit na abol u chu. Phatecha achon ho chu. Achon a ahol uva. Sorry na. Achon a ahol uva, chuteng chule ahe jiu. Ahe ho chu atui chu ta chu akoi uva. Tui chu adit kit jiu, adit ti chu amit na asem jiu, kol ho pat jou banga khu na. Chu adit uva, adit jou teng le, chu chu ahon kit uva. Ahon uva. Bu tui a na. Bu toh anchang, anchang pa an toh ahon uva. A-ui chet teng chule, apho got uva hoi ta. Apho jong chu, chingthei tah a apho ahin. Chuteng chule bou chun pat long a, ajan lha thei na. Hita chu gunchu tah a pon hin khon ahin. Hila ja jong hin. Apon kho, apon amaho a kona hin chin so nu pon lui phabep khat kaga koi in na. Pon lui phabep ana kikhon u chu ahi a le, hitabang hi ahin. Pon na khon u chu. Hilang agei ho vang ahile, mupi ham pon rong ima hin pe thei jou uva ahi. Amasa tah chu tabang pon hi pat sil chu ahin bol uva. Hita hi pat ahin su uva, ana kikhon khon u ahi. Hiche pat pon keu hilouvin, jan pon ho jong tampi akhong uvin, Tun von lang isei u ahi jeh chun, von ga kichu kit le, hiche pon ve ho keu hilouvin, hitabang akhon nauva kona hi, insung mite ding aboncha chu sangkhol jong ana khui kit nalai uve. Hitabang hin pasal sangkhol ana khui jiuve ti chu akihe in, akilahson dungjuiyin, hiti hi hiche pasal sangkhol ahin, khosung dunga, tolsung atiuvin, khosung dunga ana kivon jiu, atengle lou konna ding chu ahile, banlhung jong ana mang uvin ahi. Pasal go louvin numei ding jong chu, nupi tehse jep ho chu, abanlhung hi ana ki-ah uvin, ajeh chu amaho akijem ahi talou jeh chun, chaoson hah ikam tin, tho ahi talou jeh chun, hiche hiti hin tehse ho hi, abanlhung ana kibon bol uvin, asung langa hin sakhao akisem uvin. Khangthah jep ho, hah le chaobut ho chu ahi a le, numei ho chu, aban vei hiti hin ana ki-ah uvin, pasal jong gollhang ho jong, hitabang mama hi pasal sangkhol ana kikhui uvin, abang chu patmu san toh, asan toh kihal jong ana khong uvin, mupi ahin me thei phat uvin, mupi a patvom ahin bol thei phat uvin, avom toh ahin hal uva ahin kibol jong aum kit nalai jin ahi e. Hiche go louvin, ipi teu hin, hiche hi alu ja jem bei a ana kibol ho chu ahin, hiche keu go louva pon dang dang tampi jong ahin semdoh uvin, amaho jal in kipa aumin, chuteng le, amaho khut tham ho chu, nih jong hi tehse ho nih tah, hiche hi nih tah ana atiuvin, hiche hi tehse ho nih ahin, ana kichen jiu ahin. Hiche hi khang, avom jep in, ajeh chu kihal dan achom jep ahi jeh chun, hiche ho hi khangthah jep ho a, apa jep ta ana nei u ahi. Hiche ho gei hi amaho khutsoh ana hin ahi. Hijeh chun, pite ho hin, amaho khut tham mong mong ana bol uva, ponsil aha, pasal ponsil ding, numei ponsil ding, hita chu ana kikhon ahin, adeh in ta ken kaga kisil, hiche jeng jong hi, aponlu jo khat, amaho tah in ana kikhon u patna ahi, hiti chu. Pat amaho chang tah a ana kisem uva, ana khondoh ho chu phabep khat ahi, numei von lang sanga chu. Tengle craft lang isei jeh u chun nih le pon ho chu, craft khut tham thil ahi jeh a chu kaga sei tha peh kit ahi e. Pon khonna jong hi, eiho hin namdang te pon khon toh kibah louna chan khat aum na. Eiho hin, lung khat na kijam a, khatvei ijo le kijo jeng ahi na, isopi ho, Naga te pon khon bang kho hipon na. Hijeh hin thilbu jong hi ajan, achet chet net net aum kit in ahi. Amasapen chule, apon banna ding ahin, talhang jong akimang, oh. Talhang akimang in, chuteng le, abanna ding chu, talhang a ban ding abul lang ahin, mol akijum in. Talhang chu ahile gopum kimang ahi na. Gopum asui ngim set uva nal thet na na. Nal heu cha pat ta iga bol jongle, oh lou ding. Na, pat se lou, se lou ding. Ti chu mun khat na akan be jiuva na. Gopum chu ta kan be uva. Agopum chunga chu athilbu achung langa dipa chu pumlong. Na, gopum mama hi, oh. Gopum ahin chi chu akikan be in. Ateng abul langa chun khum ni akiphut in. Teng to bang akijum in, oh, achom thim in. Feet 4 feet 5 bang khun. Aga kikhen lut in, hiche a chu kolka abul langa ding pa khun na. Kolka kikhit be a. Teng le pat chu kijan a. Phadinam kite a na. Soi thim a. Hilang, ajet lang sang hi ga lha jep de, sao jep de tina. Oh, achuti louva le. Vei lang a hung akibang masa ahi chun. Ani teng le, hung kitoh lou de hi jeh a chu. Hiti chun akibol in. Hiche a thilbu ajat jat chu abul langa ding chu pumlong khat aum in akamna ding toh aum ikhon tin. Na, chuteng le, sorry, abul lang hilouvin aleh lang tiu te, oh, abul langa chu kolka na, abana chu, atan achoina ding, adeh in chi tan achoina ding hin, gilching ana mang ji. Gilching go leh leh hin, oh, ting leh na acheng sao thim thim in. Gilching ahin, chuteng le pumlong nal pet na. Hiche chu gongal ana man mu mu le. Tehse ho chun gongal, gongal ti jiuvin. Hiche chu ana mang jiuvin, abana chun, thilbu kang khat um kit ding, abana tuh le neocha cha na samthi banga ki-at doh ding. Abana chu molkang khat na, gilching kang ngen he, gilching kang jeng man a molkang ho chu. Hiche chu gollui lai a, ana ha son pen tau hin. Chuteng le, akhonna dinga chu lhem. Na, lhem hi ding, teng le apon akikhong lang kamsal dinga chu, pon kam akiti kit, no, go peh neocha kisuiyin na, akisuiyin amu teni kihemsan cha chu kamsal a le, kitoh chetna hi, asa apat, kitoh chetna hi na. Teng le, pon dung jong hoi thei ahi. Chujou teng le, patphei, na, patphei holna ding, akipheina ding chu ahi a le, abangin gilching kimangin, abangin go ham khat asuiyin, atolang boh in asuiyin, aga sujum uvin, anal ding, aga thum theina ding kon na. Hintin gilching kang mang ho chun ahi a le, feet 1 le keh ti tha feet 1 ti tabang hin abol in, teng hiche golong mama abol, go ngal di chen in na, golong abol in, go cheng khat ho asat tan uvin, apang a hin, amu langa kona inchi 2, inchi 3 lang ham noi a khun avit vang uvin. Hichu patjang khu iga lha, iga mu na a le along, ahom a chu hung doh ji. Hiche bol a le, hiche patphei tum, patphei kikhum lutna chu khothei kiti kit ne. Hiche khothei a kona chu pat, ipi tam. Patphei chu hung jam, hung kichom doh thei lou e. Na, achi dan dan chu. Hiti chu ahin. Teng le pon jem bol ding chun thilbu kang tampi ahin ngai kit. Thil abang chu gon asui thu uvin. Pon jem chu amol atam dinga ahile, ajem popo ahin. Hichun pon jem, Saipikhup Thanglang ho hi, adeh in Saipikhup hi amol tam ahi. 20, 30 deh lang ahi na, 21, 23 a khong jong, 25 a khong jong, mol 20 le mol 7 a khong jong um in na. Teng le asumtung le agosem jang jong khun apo kit in. Gosem jang jong achom mang loi um in, amol tam mang loi um in, amol lhom mang loi um in. Chutabang ahi jeh chun, amol hi tama tam hi. Apo ha deh hi na, agih agih ji ahi ta jeh chun, angat thei chan a angat na. Nal pet na abol ji u hi na. Pupa teu chu ana ching mong mong. Chu le, aching hi, chu le. Athil umdan ho chu ga suhto uva na. Tamtah na sem lou ji. Hichu, hichu. Ana sem doh. Chuti lou le ilo diu ham. Pon khon apo jou hilou na. Hiti khop lou chu ahi. Idea tamtah nei. Chi u hi, eiho hin ipha jou lou. Ti chu apon khon dan u khat ahi in na. Isei ban chu, ga jop be leu hen. Pon khon dan ahin, akhonna dinga jong chu, chi chu abana kona athilbu ho atai na. Tun, ikhon ding teng ja pon long chu idop lha teng, iban jou teng le idop lha teng khu le, tagui kimang kit na khao na. Tagui khao lhep ahe u ham, cha chu abol uva, astom asao kibanga chu abol uva. Ana alama chu umlom kimeh kop teni chu khat na chu ahel u ahi. Chong chu hel dan um kit ne, chuti lou le hung kidam tin. Chuteng le akol kapohna ding chu kong doh angai kit ne na. Akong nga ta abol uva, kol ka aleh teni chu aka um ahin, hiche aka a chu kivei ji a, chi a chu kiloi sal a kikhong ahin. Chuteng le ikhon teng jong chu le chot kham angai kit nalai jin ahi. Chot kham chu apon asal louva ahile kihen kichah thei lou, ilhochah ding khat na, kilhochah ikhon ahile, pon dong jong ahoi in, pon jong det na ahi e. Hiche chu khat vei a dinga pon thusim na, pon ga khon dan. Le, apon long umchan, ngaichat ho thil le lo ho chu. Pon khon ti louvin jong, numei chunga hin na, art lang khut tham thil tiu te, khut themna lang pang thil tampi jong alut kit nalai jin ahi. Ga sei ding khat chun, hiche. Achung langa pan le, bilkam jeng jong hi, ana khet thu ana kit nalai jin ahi. Chu hi dangka a ana khet u ahin, hiche jong hi akum hi kisei hen lang le kum tampi be tan. kum 100 val jong hi mai thei ahi. Teng le hiche hah, khut chong a abu hiche hah jong hi craft khat ahi kit in. Hiche jong hi ana sem thu uva, suhkah thei, suhlet thei, suhneo thei a ana bol in, aban let le neo tua chu. Aban kit na, hiche hi ve kit leu hen. Hiche jong hi chaojon akiti in, ahilou bangin chaoson atin. Hiche jong alui a lui ahitan, lang vang ajem jong mang leu atan. Hiche hon ajem a jong abang hin vagul mit a um in, ngating ji um loi um nalai hin, abang nam pet na kisem loi jong aum in. Hiche ho hi nute ho kijepna thil khat na craft lang sanga lut ahi in. Chuteng le eiute hi, ipu khang pa khang a hi, tuibuh toh tuchan gei a kilha thei lou ahi in, hiche hi pi le pite ho tuibuh jong hi craft khat ahi in. Jong hi phatecha cha mao junga ana sem kit na hi nalai in ahi. Mao junga asem uva, lai deh deh mao junga abol in, jong hi mao jung ahi in. Ka golpa Ngamse in eibolpeh ahi in. Hi jong hi. Teng le chuti louvin, alujang a pan kit leu hen, samkhao ho jeng jong hi, samphet na samkop te ihi jeh uvin, numei ho jong hin jong hi, samkhao akisem kit uva, kathum a asem uva, hiche aba phet uva, samphet uva hi, aphet tha uva, achahna dinga ana man jiu khat ahi in, hiche jong hi iga vet le imacha hilou vanga hi tulai a koi bou kisem thei um ji pon, hiche jong hi khohtah numei von, numei te a dinga khat ahi in, chuteng le khat kit chu hiche hi kit in. Tehse ho chun sumdip ati, hiche hi sumdip. Athil akhoh khoh a sum ho anei cha sunsun cha akoi uva ta aloi ei khat uva. Hita hi aki-o jiu ahi, ta hi. Ta hi aki-o jiu ahi. Abilkam ho asut teng le lai ta la loi uva akikoi jiu ahi. Ti a. Hiche chu ahi in. Teng le sakhao jong sumdip ti, dumdip sakhao kiti, sakhao neocha cha ana ko jiuvin. Hitabang pon ho a hi, ana kikhui uva, alou le abang, jem ana bol thei phat uva, jem a jong ana bol kit nalai u ahi in. Hiti chu ahi in. Chuteng le khat, akhut thep nau khat chu, pite ho chu ipi ham tile. Hi jong hi, hiche hin ajang kim pon. Hiche tabang ho jong hi, ajat jat na ana sem uva. Hi man tamtah tah jong hi, ana ki-o ahin. Tulai in ivet le chun ima hipon ahivangin, aman tam thei dan dan hi, genthei chagan jong ana nei jou lou ahi. Hiche ho hin hiche nemnal, hiche jong hi nemnal ati uvin, hiche hi anjang hi tiuvin, hiche hi le hichong ahi in, hiche deh deh hi kum sotpi ahitan, akhang akhang a hin kiching son te hi ahitan. Adang ho jong hi, hiche teni jong khang tamtah hung che ahitan. Teng le hipi vui ana ti. Hiche hi themcha hijongle, alen sese hi, hiba lang ho sese hi, avuja athil uva hiche chu. Hipi anei jou hon bou ana nei kit in hiche chu. Hiche hi kithang-atna tah a tehse hon ana nei u ahin. Ahaosa te ham, haosapi ham, hiti ho bou chun ana o jou jiuvin ahi e. Chuteng le, hiche hi athah jep tan hijongle hitabanga kithil hi, himulop ti jong hi, tehse hon ana ngailu uvin, himulop jong hin thusim ana nei e ti jong chu ana kija in, athusim ho chu kichen tah, kihet them talou jeh chun, kingai them u hite. Hichan chu numei ho a, numei ho a thil khat, khoh ten khat gasei kit u hite, kati chu. Ipon khonna uva hi, akigel doh jou sai pon. Chong hi sakuchang jong khoh ten khat ahi e. Sakuchang na pon thaina kimang a teng le saching, vohcha mul ham khat khu tulai Kol ho thilsem ikichoh kengkoh pona tabanga kisem saching atiuvin pon pona anei jiu ahin. Tun numeite loupina khat. Numeite musical instrument tiu te hiche hi, hemthei akitin. Hiche hi amaho jong hi imacha hilou, akal ha. Tua jong hin akal de kimu jou tapon, tehse ho khat khat nin, kasa theilou vanga hiche present hi. Ti. Ti hi chan chu ahin. Insung thil jong hi tampi i nei kit uvin. Amasapen in in bu honna, an honna, ahilou le an ima bolna langa kimangcha ho khat ga sei u te na. Chang le mim koina ding khun pang ana sauvin. Pang jong ahin, koh jong ahin. Pang chu abangin nang asah in, abangin ting asah kit in ahi. Chuteng le, hiche chang ho jong chu asuhna ding sum i nei kit uvin. Sum jong hi ajat jat aumin, sum phei aumin, sum tung aumin. Sum phei jong chu ako ni cheng, thum chenga abol loi aumin. Sum tung, ateng le suh tum toh. Hita chu ana bol nu khal sei suh hi, aha gim nei jin, aha sei, aha kiman in. Chuteng le, tua hi chang ga langsang, chang le mim ga toh. Chang le mim bolna a ga kimang ho ka ga sei ta di ahi. Hiche chang le mim bolna a chu dop jong ngai in aphona ding. Gap leng a kiphouvin, chuteng le akisuh teng le, akikoina ding hihen lang, chang ho koina ding hijong le. Ajat jat aum kit in, bengbit akimang kit in, teng lo, kocha, kocha jong hi nanga kisa, khampulu atiu khat jong aum kit in, agei kikol a phat tikei cha, agei akolna diu jong khu, tehse ho hin aga sei dan un, koipi, khu ha man un, koipi gui jong khu alem uvin, akimet nu uva ta chu, ape a, kol uva, amat abol jiu ahi. Hiche lo ho jong hi tinga kisa loi aumin, nanga kisa loi aumin. Pocha jong aneo neo, pothul kiti loi aumin, pocha neo, anchang ga hamna ding loi, ahilou le chang ga koina ding loi, ne koina ding loi, ti chun aumin. Tiang le, tengsa, tabang vailo tiu, chang vailo na ding. Anga na ahom aneo alen asauvin, hichu chang kisu khu, amasapen a kisu khu aham ahi jeh in. Hiche chu godal a kisep lha. Godal a kisep lha chu kilo kit na, chang vailo a chu kilo ahi. Hita chu um ahin chang langsang pang chu, ti chu hin tin. Chuteng le, manchah dang insunga ho chu ahile, bukhe khalhei, tengsa, ipi ipi vop ham phona ding loi, ateng le bal dop atiuvin, bal tengsa atiuvin, ajat jat in asem uvin. Teng le koh jong neocha cha jong, malcha koh di loi, sa koh di loi, ateng le adang dang thil nongnai koina ding, abih bih a tum tum a koina ding hi koh neocha cha jong in i juvin, chuteng le, um, adeh in um hi i ha manchah uvin, tui kholna dingin jong akimangin, um jong alen aneo ajat jat, panna nei tah tah min. Hiche ho bang jong hi, hiche sanga len hong tui um, changpa um a anei lou ju, muchi um a anei lou ju, chuteng le tuibu um. Hitabang ho hi tuibu um in amang jiuvin. Ahilou vaiphit um ti ham. Ti ho um amang jiuvin. Um hi ajat ajat in nei. Manchahna chom chom a kimangcha in. Chuteng le, gopi tul, satul atiuvin. Satul ho hi adeh in gopi tul hi ana ha sei na. Gopi tul hi sa tha ti jong la dot lina ding ho ahin, ana ha sei in gopi tul hin i chon a khan na mun kiha manin, sa ima phehna ding, gapleng dunga sa phehna ding ima jong kimangin. Chuteng le, bu le me akihon teng jong le, mekhe khalhei ho jong hi, palbom kiti khat na kikoi kit in. Palbom jong aneo alen, mekhe khalhei gei hulou, kong khu ima koina dingin jong. Kong in man phat kong koina in jong akimangin. Chuteng le, kong chu adih tah chun kong hi vong kong i mang uvin. Vong a kisui kong. Chua chun ana kium khom ji ahin. Chuteng le kong neo cha cha jong thing a kisui ahin. Teng le insung manchah dinga chu tui um keu a kikhol pon, go jong hi akimang kit in. Tui thei a kikoi kit in. Teng le go ho jong chu chomcha cha sah nauva, tui donna dinga, cha donna dinga ana man kit nalai e. Tui thei ho kiha man e. Hiti chu ahin. Teng le in jouvin insung thil ahin, neh le pon thu ahin, khotham thil ho asei tauvin. Hiche ho chun akoina ding angai kit un, adeh deh in pon ho le thil lul ho hi na. Pi le pu ten ana ngaisang pen tah u chu hiche lel hi ahin. Lel ahin. Lel jong hi lelpi, lelcha atiuvin na. Aneo aumin, chesanga len len jong aumin, phoipi, phoichal koina ding. Abang chu ahi a ahile, aneo ho, pon neo neo, neh le pon ho koina ding chi, neh le pon koina ding ho ahin, aneo jeh in. Hiche hi athupi dan dan chu, hoi koma che jongleu, akicha uva ahi jongle, hiche a hi athil alo kipoh jiu ahi. Hia chu ikhat sei uva ana lel tadoh ma, ati jiu ahi. A icha pen tah chu lel a koi jiu ahi. Na. Hiche hi amanna hi athupi mong mong, eiho dinga i thingkong. I thingkong ahin na. Chiti nga kisa ahin. Athu thu a kibol a. Akah a hi thu ni ja, akah a hi siludo ham, ahilouva le nathil ham ada ma chu asah khum kit nauva. Athu a kibol tui jong mo lut lou ahi. Hichu aloupi dan chu jong hi kum 100 lang mai mai dan ahi vang ahi. Imacha tilou lai. Hiti chu hintin, hiche lel ho hi akhang akhang a ina nei u. I goulu khat ahi ti jong chu i het ding dei um in. Tulai hin anei jong kikhat tan, asa thei jong akikhat tan. It um tah thil mansah louva pha khat ahi in. Na. Hichu insung thil ho jong chu ahetupna ding aum louva, neh le chah ho ahena ding ko ima inei uva na. Malcha ho jong, sa ho jong akoh koh a anei uva. Hita chu atum tum a akoi bang, neh le pon jeng jong akoina anei ngai na. Hia chu achih dan dan chu. Hichu bang jong hi thingkong nasatah khat nasem doh. Hichu iti phat langa kona hung kisa hitam ti vang chu akipha tapon na. Jongle eiti ga het keu louva, inu ipa te gei lang hon jong, ipi ipu te ho gei in ahin manpha peh chu ga gel a hi chule. Kum hi mai mai hilou ding tai ti chu. Seithei pen tai jing. Pi le pu te hin thil le lo ho jong hi ateng teng in nanei uvin. In a manchah ding loi, gam a manchah ding loi aum in. Lou vai mi ihi jeh chun, lou a manchah ding ajat aum kit in. Numei manchah ga sei le hun beng ahin, vai beng akiti in, vai beng ti chu, avai konna uva akipu beng bit ho ahin. Hiche beng bit jong kha len tah tah un, vai beng len, vai beng neo akiti in na. Min chom chom a kisei jong um nan tin. Chuteng le, thing in kong vang. Na, kong, nang kong, nang a kisa, ahilouva le ting a kisa, avang um na, ti te avang a um in, hiche chu teni hi numei pohgih choina, athupi pen tah ahi. Ajeh chu thil gih poh teng jongle, tui akhai diu, tui thei pohna dinga jong chu angaichat u, kong vang aman u, ateng le, thing poh dinga kong vang aman u, teng, chang ima pohna ding ham, ahilouva le, vai konna ding ham in teng beng bit na, angaichat dungjui uva chu alet aneo chu apoh ahi na. Teng le khat kit chu ahile, lou bolna dunga khun chang khu, chang voh ni ham khat khu le, chang tena ding jong khun vai beng len tah na, ana man jiu chu. Ken ka ga mu pha pen ka ga hen na. Alet na len cha ga ham uva, ale ham nop. Vai beng khat, vai beng ni ati jing ahin na. Hiti dolang chu ana tenau jong um in. Chang kibolna lang pang lou lang ahi jeh chun ga kisei kit le phe jong hi ana ha man, insunga jong chun kimang nai o. Phe jong hi thupi tah khat e, eiho go. Hiche pheh hi changvoh ni ti jong le pheh hi lou dunga chu ting pheh hi in, aka leh langa kho koi jin, chuti lou va le, nal behseh a chang chu jam thei na. Hijeh chun aka leh langa pha va le ham jep ma aka leh langa kho pha va chang pheh ni le thum, ajol jol a aput uva lou va chu. Phu la chu cha pha va voh ji thei na. Hiong pheh jong hi thupi tah khat ahin, jalkhun na jong aman u, jalkhun ti chu akidoh sang hi jong le na, lhung lai, lhung a lum te ahi ve chun, doh son dung ham, huikom dung a lum jong le, lhung a lum ho jong se, pheh chu ga pha pi uva le na, som lhang lup jeng thei nau khat jong na, aman cha na jong thil thupi tah khat ahi. Chuteng le, vaikon na dinga numei ho manchah chu, tucha chu ahi pen pen jeng in na, jen jin ei kom jong le numei ho tucha jong sem pe jiu, hiche ho jong mai thei din na, ga kihe jong le thi dam dol a chu. Tucha jong hi vaikon na dinga ahi na, ajeh chu changtu te, mimtu te hi jeh chun na. Lou a dinga teng le chempong neo cha cha jong na. Ahi in, teng le numei ho jong hin, adih dih a tehse ho chun, tehse ho jong hin tengdop neo cha khat anei uve ti jong chu kahe in na. Ajeh chu, laiya, Sonsang te, tehsepi, len ho chu hiti tan, ama chun atengdop ma chun, vompi alou va nalut in, akolbu nanen vase, nathal a nalung, nalunghang behseh in atengdop ma khol e, ti jong chu kana ja in na. Atute chate nei seipi chu kahe in. Teng le, tehse hon avaikon teng u chule, uma hi tui jong kipoh kit na dan na. Amanchah lhingset uma tui kipoh uva, alou le tui thei chom a tui kipoh uva. Hita chu ana vaikon jiu ahin. Chuteng le amanchah muchi tuna dinga ngan manchah thupi pen tah chu kongvoh chang tuna dinga na. Neocha paipe lheh lheh, neocha koh lai hiuva chang akikoi jiu chang chilha teng chule na. Aman jiu. Teng le tucha jong chu alen neo. Chang ham lhona ding ham, chang tuna ding ham, ipi ham na, kalna dinga chu. Amanchah ding po a chu, alen neo jong chu nei kit in. Chuteng le khe, chang atna dinga hi, koite na, koite ti ding, koite jong hi man kit in. Teng le, chang vohna dinga hi changmol. Changmol jong na mang kit in go ta, go kabol uva, ka amol aje uva, ta ka nga ham, li nga ham ta bol uva, chu chu, aphan uva, aphan ka uva, cha chu, alu lang bot thima ka sema chang, avoh uva, alha thei lou lou ho ima chu chang chu chil ni ang na nei ni na. Beng isei, nam akisei kit in, beng pohna chu nam ahi na, namtai, namtai kiti o. Hiche namtai jong khu hi dan anei kit in. Ahilouva hi kha chule samkop toh hi tha e. Ahilouva hi kha chule kitola tatan jeng thei na. Hichu namtai hi dan jong um kit in. Nam chu gasei a le nam lang pang chu pasal a gasei be jeng in katin, pasal hon nam kol na. Angong a, hi, ta hi apohna diu akol kisem a, alel teng le aling a kingam a, tu ti teng alup a ga po uva ta kitheh tu le le na chu. Tute ho chi ta ka neo pasal ho, na ol jep nau ka ne. Tun pasal ho lang chu ga kisei le. Pasal ho hi achen achan uva hi chem le ting toh kikhen tou ati chu hi ti na. Chempong, ting cha na. Ting kimasot in ga kiti na. Ka ting, ka kol ting ma so ni ti na. Chi cha kiphu jing jing te so chu. Abang de de chun ei ti ga mu thei na khulai le na ga kichoi va koma ta ga tun ji na. Kiti chu hin ting le chempong jong hi chemlong toh na. Chemlong ti chu thing asui uva, sun ko thing ima, ajang jang ko asui uva, ahom akoi uva, apam to chu abil asem uva, khao hul ahe, he, ahul uva, khao lhep ho ahul uva, apong uva, akige ji uva hi. Teni toh pasal ho kikhen tou hi na. Teng le, di in tehse jep mo chu hi ala sakhao toh kikhen tou, sakhao na. Sakhao pi toh kikhen kit lou ahin cha, chu ngai cha cha no. Gam a cheu chu le, thil nong nai ho ga kipoh na diu jong na. Tin le, akikhenpi thei lou, numei ho a bang bang a chu pasal ho chun golong toh, masanga chu go a kisem ahin chu hi, model do hin na. Go a ho, dumchepna dia la kisem jiu hin, ti chu golong akitin. Pasal ho hin, amanchah khat kit mai, pasal ho toh kikhen thei lou khat ni, paipe na. Tin le, sengke. Alim chu kilo in na. Sengke le paipe kiti chu kilo in. Khat adin na um a, khat adin na um lou ti chu ahi na. Paipe khat adin na um kilo in na. Hichu hung amat teng le. Paipe ka ku mana len se ma ne. Tum ti chu gel doh kit na. Ti chu ahi in. Pasal ho manchah chu na. Tin le, amahon ngailut pen u hi kolchem, ana tiu na, ipu ipa ten kolchem. Hichu kolchem kiti kol itiu chu Burma lang iti na, kila a. Hi di ngain. Hichu ihung kon nau ahi jeh chun angailutna khat jeh a kolchem kol na, kol a kona kol a kisem ti di jeng in na. Kol thil ho chu ngailutna kol teng, kolchem ti hi ahi. Chempong chu, amaho dinga chu ahilou thei lou hi. Hiche ho chu vaikunna a, athupi pen tah. Chempong tucha ho, changtu na ipi amanchah diu chu la. Sa na. Ti chu ahin. Tun, pasal ho thil thupi akijep nau khat ga jep nung kating na. Pasal ho kijep nau louvin amanchah u athal u na. Gophel. Gophel ti chu, tua ka kisem khu hilouvin, ti sei dam patsai ta bang bang, patsai na ta bang bang, gophel khat ho anei uvin na, amang uvin. Chujong khu vacha pehna, vacha kapna ima ana man ji. Khat ka pai chu. Ti ho amaho, eiho amahon, eina boldoh piu thil kidang khat. Apeh khel chun, agophel chun ta langa atuna men langa, hilang pa asel, ase le, apo ase kha le. Ama chu ale khet dei ji. Chong kap thim ten angai na, kap thim tah tah ho chun tulai chapang hon achoi pau gophel ta bang bang a man ji. Chong chu i thil lui ju khat na. Ma chin na pha. Ti chu lou vaikun na hen lang gamla dunga chi tin da chu. Meipum ho ima chu lou kun nung vai ni kita a o. Ko a kisim thal, tin la thal lin jong chong tho nai o. Gal bolna ding thal ho chu. Insung lang panga hi thil khoh tah tah habep a um in. Nei le gou, thil le lo ho chu, habep set ti chu sei ta le. Tun, insunga jin le leng ham ahunga ahilouva le neh le don ima, i nei teng le, adeh a pi le pu te ho jong hi, ju chip te ana hi na. Ju achip teng le, iti um am. Ahilouva ahile, iti na bol uvam. Hiche chu themcha khat. Ana kin chip kha hijongle, phabep khat la sei le yen, i mu mang cheu cheu chu. Touna hi ajat jat nei, thinga asui jong aum in na. Thing tou tong kham, ahilou, thing tou kham akiti. Songko ima jong khu asui uve. Ka ga het chu. Ateng le, na nga, ti nga kisa jong. Ti nga kisa touna hi akingailu in. Phatecha aphan uva, tulai ja, ajat jat na plastic ham ipi ipi hama asah ho bang bang a jem hoi tah tah ana sah uvin. Maijap jem sadoh loi aum in, teng le asi banga amit chit chet na sa loi jong aum in. Hiche ho jong khu khang thil ahi tan na, baiset lou ahi. Chuteng le, pute, pateu chu, Craft lang hi ana nasa thei mai chu. Ana nasa. Chi go chi do, bu bel me bel ding jong, lei akiden nalai chu. Na, lei bel aden uva. Lei phatecha ame min deuh uva, akisem uva, akigo uva. ga ti dinga, cha tuibu, chi jeng tuibu dumbel jong ti ho bang la abol uva, hichi bang banga um le bel jong akisem uva. Hi ba hin, adeh in, ju hi amahon tulai eiho chadon, tuidap don a ana don ahin na. Thilse a ana man u ahipon, dangnou na a ana nei u ahi. Hijeh hin jubel hi toh kilha lou a insung chu na. Jubel ho jong hoitah tah. Abang chun sumbel aum nai e, thi a sum eng nga kisem aum in. Ahin amasa tah a chu, chu ho chu hoiya la ati uvam o. Leiset mama, ana den uva, hoitah tah a, jom pit pet a. Oloi, ateng a be ma loi. Hita chu. Asem uva, ju ana kihon uva, ana kinoh uva. Teng le, albai kon nau hi hen lang, nilhah dung teng jong le, in khat na kikhom uva. Hita chu. Ana chip khom ji uva, tula pala na sah khom ji na. Hiti chu ahin, a ju bol dan ho lang chu la kithem in mu jong kiha mu kha lou ji chun na. Hichi chu ho jong hi insung thil dol a jong pasal te khut them khat jong ahi ni o. Teng le nei le gou khat, loupi tah khat jong ahi. Hichi ju bel ho, sum bel ho, bel pal ho chu kimu jong ta pu. Imu jong le avang loi se loi vang khat. Hichi chu hin tin, na, tun thil khat, ho aten khat hi, aum in, chi hi pasal te loupina khat jong ahi, na. Tulai jin tupa, tupa ti. Hetthem lou ti ding ham, ole, mi bol bol i thangset jeh u ti ding ham. Ei ju te hi numei ho hi tupa toh lou ahi in, tulai khangthah chapang ho hin. Tupa hi i ngaisang uvin. Ka ngaito ji le, na ka sa le in, eiho numei te dinga, tupa hoi pen chu sangkop ahi in. Sangkop hi loupi nau ahi in, namdang te a kona jong i danglam nau khat ahi in na. Kikop po po chu le, chidang namdang le, chitin namtin la, i khat jong le, kikilang le jeng ahi. Camera pa lai lai jeng ahi. Tun pa, chi thu ka ga sei kit nom in, chang numei te hot tham khat ahi kit in na. Hichi, tehse ho sei dol in, ajeh nei ahi tiuvin, tulai in chonna khanna a pasal kimin akitot nei ahi. Kitotna khat chu kei gel in hiche ho hi, i thil ho aman louna dinga, i thil ho chinna a kila jeh in, kei ngaito a se kasa lou ahi. I pu i pa khang chun atot di dol anom e tin jong kisei na. Hat ni chon ni ham khat le, venupi ho ham, ve le gol nupi ho chun ana phan jiu ahi tin jong kisei jin na. Chi jong hoitah hilou vang, ka ga seidoh nom pen tah chu. Tulai hin, athulim eiho nau ahilou va le, anam khat eiho jeh chun akhat keu keu kitot loi keu na. Vang ana sei te son sei chu le ti ahi, ni hi te ahi, kop hi atu te ti sei na. Aban kit in chi aphungpi ahitai. Aphungpi a kona ka, athum, thum, thum hi te hin na. Ateng le, aka hi kathum na. Sagi ahile sagi ti tabang chun ana sei le na. Akop tu hi na dei lou ve hi, ti hi. Tulai khang a hi. I ga het uva, i chin uva la. Pi le pu te toh. I kitimat khat nau khat jong hin tin. Achuteng le, amaho hin, ana mo bol u thil khat cha um pon hi. Doi le tup nei ta a, ateng le, ajeh um cheh a thil abol ahi jeh in. I het lou u chu i het lou u ahi tan na. I het cha sun u hi. Phatecha, i hin sah kit diu hin. Kahin tem uvin ahi. Adeh deh in, pasal ho i noise nau khat jong hin numei hon tupa kitot. Pasal ho toh status khat na i kigel nau khat in jong ka ga la po um ji in. Hijeh chun, la pi po hitin. I pasal chu pasal ahin, Kuki chapa chu mi ha gal hangsan ahin, ating ahat achon ni le Kuki chapa ho bou chun tupa ahi kito ahi. Chu, pate ho loupi na. Pate ho ahung chon uva, ahung hat uva, gal a uva sa a iti hung chu le. Ipi te ho chun, hita chu, ana jep nau khat, ana choi at nau khat ahi. Na, hijeh chun, numei jin sa i tha lou uva, sa i ai lou jeh u chun numei di kitot diu hi. Na, i ga suhto chu le, ga suhto thei behseh in ka gel hin. Thil ahe jong um nalai jeh u chun, pi le pu te ho a kona kilah son thei hi nalai. Ta i ga kipe son uva, ahe pha chan in, imanchah ding, imanchah lou a le, athemmo nu, athemmo pa hi ding. Hiche chu mo hilou na diuvin, ateng khat le khat jong ga kiseipeh so lou hin. Hichun tulai khang hin ivet na a le, isopi ho, ikimvel uva um ho Nagaland a dede ho min pha the ta ta, anumei pasal kito jeng le chu khu. Hi ngap ngap u tam ti kom jong um sin na. Hijeh chun Kuki chanu, Kuki chapa chu akikhetna um hi. Na. Alu a pat keng toh gei kikhe. Hijeh chu ilou Pathen in namdang te toh eikibahsah louna, eichoi atna. Tun thil phabep khat. Keima het jong ahipon na. Nangma het jong ahipon. Iboncha tu khangin ihet u jong thil ahipon. Ipi ipu te ve, seitho khanga ana kipo uva, ana bol uva, ateng in peh son son u khang tampi hi, phabep set khang hi donlou dailou tobanga ina um tan. Jeh in mansah tampi um jongle, tuni geija iga chin thei u phabep ho, iga seinau chachan chu hintin, achaina pena kaga seinom chu, ga lhekhen theina ding khat, ithil ho, ilo ho kaseinom. Neh le pon lam sese hi nute loupina ahin na. Von ho ahin, sil le chen ho ahin, jan pon ho ahin, aboncha hi mi nute numei ho kina hana um jing e. Hijeh chun pat lei bol tama, pat bol tama, pon khong tam di chu mi ana kitehna. Lel hijat kana ne khongin, tehso jep ho kihoupi a le. Ka in a ka um chun pat kana khe in, nilhah seh le pat kana khe in, lou hung vai hung le pat kikhe in, kikhongin, lel hijat jat, pon le, pon sil phoi hijat kana khongin ti chu ahi ve na. Hiche chu ga ve na hile pon lang sese neh chen pon sil jan pon kiti jouse hi, numeite khutsoh ahin, numeite thepnelna ahin, tulai in hiche ho a kon amahon jemvei tabang hi, amol tah, tulai khanga din mol tah na hijongle, hijongle. Hiche ho hana pan lou leu tunia hi, jem hoi tah tah ibol thei lou, je, pite ho, alhau lhau. Toh ikinai nau chu chu ahi na. Tin le, insung thil lampang hin ve kit leu hen, insung thil ho hi thing ham, go ham, nang ham a kisa jing, ahilou le kisem ham, kisui ham ahin na. Kijem doh ahin. Hijeh chun ivetna ahile chu ho ja hung kon ham ti dingin, pate a ahi na. Pate khut themna ho ngen chang ahi e. Hiche iga vetna ahile, ilungkhoi khat chu ida ho hitai je na. Thil dang dang ho hi akihe e. Gosem in jong thusim anei. Na, gosem in jong thusim loupi tah anei. Sumil thei lou. Ei hung kipe son son, in ja son son na. Loupi tah anei jo pe. Ateng le India gam sunga hitabang traditional musical instrument kitetna jenga jong tun, ngol lem ta jong le ipu Letgintouthang chu na, ama chu pachanna ana nei a, choi-atna, inam min uva choi-atna ti dam. Ama chan chu Kuki nam mi chan ahi na. Hijeh chun gosem hi hin athusim jong anei in, lou jong aloupi in, pasal ho achoisang in, hiche jong hi pasal hon na sumil hel diu, na jem u ahin, masanga chu pasal ho hin ahel lel khat nunga, ahel lel khat jong chu gosem a ahel doh jong um e ti jong chu kisei na, kisai to na va. Alou a loupi in na. Chi manlu tah ahin, tulai khangthah gollhang ho katep nau chu. Sem jong leu chun nasem mo lou diu ahi na. Pu le pate sangin chihna themna jong tampi ijil tauvin. Pu le pate hon mon lekha jil louva, api ate na kho thei, api ate toh kitoh a. Hiche gosem asem thei uva le. Tulai nanghon itia nabol mo diu. Na. Hichun bol un lang, hin sem leu chun na, Kuki chanu ho chu kithang-at lou dam na. Pu le pa ten, nelhao thusim a kon, nelhao thusim toh kina jin, ihet cheh uve. Hijeh chun hiche nelhao te, hiche lai khanga pi le pu te, thilha sanga toh hin khom la ja. Nelhao te botna nojam nauva ahile na. Hiche chu ichin son lou uva ahile, ipu teu khonung mang ding ta chu le. Hiche pasal thil ahin, pasal gou ahin, Na mansah uva le pasal ho na themmo diu ahin. Hijeh chun, amut ding jong kiha bol lang, ga vet dinga chu mut hah lou tah ding ahi. Tulai solfa he ho dinga jong na, hiti khat chu ahin. Khat, thei but neo cha cha kibol jong khu. Aki um che, gosem toh, aki chom cha di lou na, cho bang jong khu. I musical instrument khat jong le, chu khu ti la pet pet na kilam thu ahi jeh chun na. Sa ima aga kap ma, sa ima abol teng ule. Umpi ima kap teng na gamla ahin kiap teng na ahin bol jing ahi jeh chun. Ne, hiche ho chu lamthu nen gosem hin thep neo angai na. Thep neo angai ahin. Amut dan thei jong chun thep neo angai na. Amang gosem chun asem na dinga thep neo angai na. Ating asem them lou le amut jong chu ngei thei lou ding ahin na. Ti chun amang deh, amang deh, amang deh ding tan na. Ti chun khat ka sut chu poem khat, la sim khat tu sul jui tang imo ka ti a kana sut e na gosem mut ding na. Ti kana sut in tun, da hi ga sei kit leu da hi. Eiho Kuki customer dinga jong na. Chonna khanna thupi pen tah ahi na. I khat hi le da abei da chu mai tem tum jeng ahi na. Da ahung gin tah chu le gim nei ahi na. I het pen u hi man le mol a kikhum e ti chu i he. Achuteng le, tehse chun, tehse khat na sei chu ada pi joh ding ti te, joh lou ding ahi. Chi hin ka thi teng le chi beh hin ei hin ka ding ti. Ti chu tehse chun da pin a ka. Ka da pin hin ka ding. Ei lhisopi ding ti a khu. Tehse hin da jong hi. Da pi nei lou ding hi. Kithangset ana hi na. Hiche jong hi mang ta deh deh tulai bon hin ga gel a, min da jong le ngai ding kit tan na. Hiche chu i khantou jep nau khat jong ka la e. Chuti lou va le man le mol sum le pai a hi themkhat na e. I suhto a kichaisah jeng ahi. Tu masang chu tu vang hin da hol a da hol a hi. Masat tho ai tai kei het le le jong. Hijeh hin da hi, ajat ajat a um e ti jong sei un. Atin akivoh phat jong um ding ahi na. Hoi jouse chu, thi ni ang kichum lou ding, hat ni ang kichum, athupi pen a da pi na lou pi jo na. Da pi jong ajat jat a um in, ni aphunga ani dan ho jong a um in na. Hiche te da, hiche te da, kiti jong a um in na. Hiche te da, hiche te da, kiti jong a um in. Da pi jong hi, ale thi, abang in asei le, khap sagi chung lama kon khu da pi a kisim e ti loi a um in na. Chuchu ka hethem mang pon na. Da hi, da pi chu, alen mong mong khap ko jong a um in na. Abang sei khap som le khap ni jong ti jong a um in na. Hiche ho hi adop jong thunom pon, ateng achup ding dan jong um kit nalai in na. Kimo chup, chup jeng thei lou in na. Achup uva, agin hi aman cheu cheu teng ga het kit jiu ahin. Khosung veng sung dinga jong, i tham khat hi le gal thung teng gal kigin na a jong anei u, gal jo na a jong sapphong na anei u, thi le man ni a jong hita chu adi di a, haosa len len ham, thi ham, tabang ti nong le da hi masatah a. Mang ana lo ji hi na. Ya eiho chonna khanna a, alo thei lou kha hi. Chuti lou a jong hi, da hi, da bu jong inei kit u na. Da bu jong hi, thum hi set khat ti ding ham na. Tu khat ahi in. Alen jep, aneo jep, alai ti a chu ma hi. Cho jong hi. Pula pala sa phat ting ham khat jong chu le aman ding na. Ting le, saki ham, saki ho jong hi na. Musical instrument part khat na hi na. Ana man jiu ahi, ana thu va, da pi da bu, ta chu, thei ma, ta chu ana thu jiu ahi. Hijeh chun ga vet na ahile, da pi ho hi, khoja hung kon hin tem ti hi, ga gel ji le, kigel mang jing ji, athusim gosem banga chu kinei lou ahi in na. Eiti het dola chu kati hi. Chapang kihi jeh in, akihethem thei pon. Lampang chu kingai um te na. Hintin, ilunggel a, ipu ipa ten naman thei le amahon kihet thei dem ti chu um khat um kit na na. Ijeh inem ti le chem aha, ateng le, heicha a, tucha a, thi dam thil ho jouse jong, amahon ana kikhen u chu na, amahon ana kibol uva, aman chu tu gei jong hiche tradition khat hi na, kimang ta chu na. Khosung dunga jong ateng le, haosa kivaihomna a, khosung kivaipohna a ho ang chu, khothih suh a ga hum bang ho jong chu ga gel lai le na. Ga loi mat mat le chapang lunggel dinga chu. Da ji jong kikhet mo pouvin na ti khat hi aum jin na. Ajeh chu hiche hi hin chepi nau a sot lheh tan na. Da thu vang hi kisei pu lou. Chu kisei pu lou hi athusim akihet lou. Chu bang chu hamset um tah khat na eiho dinga hi. Hoi hitale, inei khat ma hi in. Asem a jong chu ipi numei deh deh pasal deh deh na pasal ho na. Ti chu khut tham thil ho jouse thi dam tucha chempong heicha iti ho khut insung manchah ho jouse ti ting lung ho a na, ting i khat ho phe ho a. Amahon ana kisem u ahi jeh chun. Insunga vang chu tamjo chu pasal ho, ni le pon lang ti lou sese chu pasal te ho. Pasal ho na ho nei ji. Pa te ho head of the family nei na ma chu. Chu chu hi. Thupi tah khat kit chu ahile, ichonna ikhanna uva, alou thei lou khat jong hi, aum kit in. Adeh in, ijute hi, tu le cha kisahlupna, pi le pu kisahlupna khat hi aum kit in. Hiche hi kaga seidoh nom in, hiche hi ahile sa-o akitin. Tulai hin sa-o akiti a ahile, kei jong kahethem pon, hivang tehse ho a kona kaga hetdol chu ahile. Sa-o hi tute pute ina apui teng uleh, ana opeh jiu, phatthei ham le vang ana thumpeh nau ahi, akitin. Hiche hi ahpa nel ahin. Hilai jeh hin ahpa nel akhit nom in, ateng le, alet teng abil khiba ba thei ahi teng le, akiba ding tin jong khichang jong hi ahi beh peh uve, ti chu ana kihe in. Teng le hiche kisem jong hi, hahsa tah ahin, sem bailou tah ahin. Hiche jong hi ajat jat aum in. Hiche pa mong mong hi, tulele khat sa-o jong hi tulai tamtah hi, akikidong to in. Ahe kicheh pen kium pon, ahivangin tehse ho kana doh dol a kaga het chu ahile. Hiche ahile, tu le cha mong mong kiopi na. Tu le cha pu le pi na, pui teng uleh, ham le vang adonpeh nau sa-o ahi tin kisei na. Akibol dan jong hi, hiche hi jang get get hi, ta ahol kom uva, li aso uva, ta kihol kom a, hiche li hi aphe kit uva. Aphe chu ta kiphe a, teng lai a hi kihom khen kit na, lai kikhit na, pangka banga kikhit kah a, teng lai hom kisem a kikhit kah kit na, lai kiphe kit na, teng lai aka kisem peh kit na, hitia kikoi ti chu. Eina seipeh uvin, ateng le chapang alik theina ding le adam theina dinga, apa nel ham, ahilouva ahile achal nel ham khu ana khipeh jiu in na. Adei chu ahile apa nel ana dei uvin. Chuteng le, akhiba ding tiu den na, pasal hon jong khi ana pao ahi na. Khiba deh deh chu, abil hi apana, idam khat na agal in lahpeh jong ama chu, ama dinga chu hamset um tah na, ti sei nam vangset chungnung khat na ana la. Abil ta kiloi tan kha jong chu le na. Lungman bei ti bang jong ana sei akija na ki. Hichun hiche api, apu te hon alet teng kiba ding tin khiba jong akan be pi ding lai ti jong chu na. Akihe in abanin, hiche hi ahi a le, adamlou ham khat chu, kumseh ham khat jong le, thenthou ti ding ham, kumseh a phattheina avel a, renovate ha ipi ha ti ham khat na. Ga i khat na dinga khu, pat kang seh seh hi na. Thempun thu ana sam a ana ope ji hi na, a insung a, eima damtheina dinga chu, ahilouva le, akang kiti chu, aphatna damna tina hi nge na, ga het thei ding chu. Hintin, Tulai hin apol imang uvin, iha man uvin. Ahi, ivet ding chun akang sangin apol chu ahoi na. Ahivangin akihedol hin apol pa hile damlou. Damlou na na. Damlou jong chu jat jat aumin. Damlou jong chu jat jat aumin. Hijeh chun damlou jong chu tehse sei dan a chu athoi dan jong jat chu thu ala jong chu jat chom chom sat diu ngai in tin. Hijongle apol pa hi chu apol angan hi damlou. Akhoh behseh lou tiu te na. Hitobang ho a ho amaho ahile damlou ho a ahin. Hiche akhoh angat dan apat ajang atamsah u hi ahile. Atam alhom hi anat pohdoh din kimang e, kibol e ti ahin. Hiche hi nat neo ti tham noise na thu hilouvin, nat adong jep ho na. Tiang te kah khat in koi tabang ham khat chu na kong kong a, akum alha a, lum lum jeng ho bang chu ahile. Sa opi ho na opi u. Ta kho ta, ta ibol ho khu hi dan ahi na. Hiche hin tua kahet chan kaga sei chu sa o chungchang thu hin tin na. Tai jeh chun ga het them diu khat chu ahi nai e. Alen tah tah iga ki-o uva ahi chule, agal lah nai, nai vang, athu chu vet anga jin na. Hijeh chun len tah tah i ki-o cheh uva le nat phalou veiseh le. Sa opi kho hi a ahile, jang tamtah in kho thet thut jeng in. Hiche khu ki-o uva ahile mel lom na nang ga vet ding chun kilang let na. Ahivangin athupa chu na. Hijeh in chonna khanna ho hi, ipu le pa te chonna, amaho sul ijui uva ahile. Ahi cheh ne chu kiti thei pon hile. Adih pen tah ding, atah pen tah ding a het pau chu jui leu hen na. Namdam inte kati na. Namdam na jong hin tin. Teng le chi chungchang hi ga sei ding in chong hin. Nute craft ai ki ni. Nute ho lou le na. Jong hi bol ha tah bol nop ahi pon. Apat hol jong hi thunum ahi pon na. Chi chung, jong hi thip nel na khat ahi. I ga vet le. Ima hi pon na. Ahivangin. Apu hi athu ga len. Thu len na. Vet ding ai ma cha ding. So simple but. Che hi. Thil phabep pi gel sangin na. Pathen in phatthei eiboh in. Lelen nang nahin. Pathen jong phatthei naboh nahin. Hicheng pi chu kiseidoh inte jong kiti pon. Hijongle Pathen in Kuki nam mi dinga thil phachom ding taona a ilhut jeh a chu Pathen in jong eimapui lhon ahin Pathen thangvah in um hen lang. Thil hung kisei ho, hung kibol ho, ni chen pon sil lang, khut thim thil, khut tham thil hihen lang, insunga thil le lo ho hen lang, ateng le lou vai mite hinauva manchah thil ho hin tin, teng manchah thil jong ateng tenga numei ja pasal a, seihai tamtah jong um mai thei ahi na. Hijongle chu jouse chu kigel them u hitin, thil kibol jouse hi tu a ding sanga hi khonunga dinga, khangthah, khangban a dinga Pathen in phatthei eiboh peh tei ding jong chu kakinem in, keiman jong kahet ho chu kasei khel jong um intin, kasei kha jong um intin, ipi hile ahung kilason, ima jouse suhthoa umlou jeh chun, keiman jong ta ana kidol khom khom a, ana ki nam ngailutna jal a thil khohsahna ana kinei jeh a bou chu thil hi kisei thei ja bou ahin, hin kasei jouse jong dihlou mai thei ahi, ajeh chu mi tamtah hi kikhentel ihiuvin, muntin gamtin a um ihiuvin, ateng le thil ho jong ga mu thei thil tah, mit tah a mu thei thil jong aum gam tapon. Hijongle athukeu a ga het thei dinga, ga lahdoh theina ding, ana ti ding ham. Ana kinei kham kham ho ana kidong khom ahin. Hijeh chun thil ho hi ahi chet ni jong kati thei pon. Ahi mong mong jong kati thei pon. Ipi jongle. Hiche ho a kona hi adihlou um jongle, isem phat uva. Ateng alhinglel um jongle, isem be theina diuva. Adehset na tulai khangthah chate naote ho katepna hiuvin. Tua thil na kiha khol uva. Tu hin tehse inei lhom tauvin akho akho jong hin thulah ding jong um gam tapon. Na lhai le uva, na phat ho, na thajung ho, na nei na gou ho, na suhmang lou uva le. Ipu ipa te chun ipi sei jem, thun man anei le na tin ahi. Hijeh chun thu chu mo a na lah ji lou ahi. Thu akilah diu hi aman, amaho chun belpal beh chu an, achu toh vaikon lou va le thu chu achu acha ana kihe poi ti tabang na, khat jong ahi in. Hijeh chun nahon jong tulai a ju i chip khom uva, ahilou le sa i neh khom uva, i bol diu chu ahi tapon. Tu khang a hi nangho tah in na thao jong na pai diu, na nikho jong na pai diu, ateng le na nei na gou jong na sum na pai ho jong na pai uva ahitai. Tunia chapa Lelen in thil abol banga hi khangthah dang chate naote dang ho kan ti na hiuvin, nahon jong na phat le na nikho na nei ho seng un lang, i thil gun ho le i pu i pa teu Pathen phatthei na boh uva, goulu tamtah eipeh ho, pholdoh lou lai tamtah ho, pholdoh a hung um theina dingin Pathen in adeh in tulai khangthah chapang ho phatthei boh tauvin. Kipa umin, thu tampi eiho culture langsang na, ahilou le art langsang i nei gou jouseu, Kukite i nei ho tampi na seidoh hon tan. I sei ho lah chu, athupi chengse kiseidoh hin na. Aneo cha cha chu kidalha jong le. Sei hai, sei lou um tampi um ding hin jong le. Akiseidoh ho sei sei chu, athupi chengse kisei hin na. Mi tua khangthah te hilou le, nupi pa ho, helou tampi um hin. Eiho kiseidoh ho kona het be na nei vai lou le khantou na nei thei diuvin. Pathen in phatthei boh peh hen lang. Ateng le, chaina pen a khangthah te ka tem nom na pen chu hile. Lekha lang hi kitet tho tauvin na. Chihna lang hi kitet tho tauvin, hivang a hi nam thu hilou le. Eiho nei le gou thu na, cultural langsang hi. Ahe um behseh tapon. Hijeh a chu khangthah te jong i khol jep uva na. Ateng le, tua khangthah te eiho khangdong ho. Eiho teng le, chu ho hi vet jep ngai, tia, chaina pen a kahin tem hin na. Tua hi art and craft a kihoulim hin tin, aban kit teng le, custom and culture na. Eiho Kukite dinga custom and culture thupi pen ahin. Chong hi eiho teng le, aban a nei vet kit diu hin tin. Tua kiseidoh ho jouse, ahilou le, tua art and craft langa kiseidoh ho jouse chu, i sei lhing le lou hilou le, i sei hai um le, kingaidam utin. Adehset in kapi, khangthah te jong i vangpha uvin, happy jong dadam nalai in na. Ateng le, adehset a Nagaland a cheng eimi ho, Kukite hi, i vangpha behseh in. Tabanga khat, nam thu hilou le, nei le gou thu na, Kuki society, Kuki sunga, i nei ho thu, i ga seipi thei diu, i nei nalai uvin. Happy chunga ka kipah uvin. Chaina pen a na sei nom a le. Kipah behseh jeng in Len kei jong na. Nang khangdong cha jong chun hitabang ho na hin bol a. Ateng le nam ngailutna, na thilbol hin avetsah in na. Ka kipah, nang chunga jong ka kipah in, Pathen koma jong ka kipah in. Ajeh chu na sei bangin, hiche ho hi akipuna in, keihon ima ka sodoh thei tapouvin na, nangho bou hi asodoh ding nahi tauvin, ka thahat jou tapouvin, kiteh hih jongle na, ka kum u jong hi chapang lheh lheh kivang ahi, tam tho hi ta jeh hin. Ahile, ateng le, practical a chu keihon ka bol thei lou ahitai. Hijongle, tua nangin jong nahin deilhen a, nahin geldoh a, nahung vailhun ka ngaito a, langkhat na ka kiphalam in. Ahivang chun ka tha jong anom in. Hijeh chun ipi hijongle, tunia na golpau, Alen thilbol hi, nanghon jong kitilna nanei uva. Ateng le, tunia kibol ban jong hi, nanghon jong nahin kholbe kit uva. I nam gou hi, ichan gei jung thu hi vam ti hi vannoi amu theina dingin. Khangthah ho jouse kahin tem uvin. Pathen in, nangho naholnauva jong vangboh uvin lang. Adeh in tua, tupa, chapa Lelen jong, na thilbol ho hi Pathen in ham le vang pen tin. Na chung ka kipana kahin sei. Jong ka kipah behseh. Kipah e salam ho. Damsel tau.